Grüß di, Osterhas. Du, wennst heuer widder net genau weißt, was d' ins Osterneschtl neidun sollst, bevorst lauter Klump einitust, kanntest ja do. Ja, was soll ich denn groß ins Neschtl einitun, hä? An Schokolad halt für die Kinder, ne? Weil an Löwenzahn, den fressen s' mer ja net. Ja, ja, schon an Schokolad, aber für die Erwachsenen, do kanntest ja zum Beispiel Kabarettkarten einitun ins Osterneschtl. Ja, und dann sollen s' die Papierkarten fressen, oder was? Natürlich sollen s' net das Papier, die sollen ja net die Karten, sondern do kannst du a paar Schnapsoar dazu dun, wennst meinst. Aber vielleicht freuen sie sich drüber. Ja, du redst di leicht, du, meine Schnapsoar, die geb ich ungern her, gell? Jetzt stell di halt net so an, sei halt a bissl kooperativ. Ich sag grad Lammbraten oder Hase, gell? Jetzt geh weiter, kumm, setz mich net so unter Druck. Und jetzt schleich di, ich möcht jetzt in Ruhe fressen, gell, hau ab. Und wenn er sich recht anstellt, der Osterhas, es gibt auch Kabarettkarten für mein Programm im Internet unter www.otto-stephan.de. Aber psst. Also, schöne Ostern. Brav is er.